I am crucified with Christ. Gilansang pada dia kay Kristo minamahal. Amen. Dinayman, praise the Lord. Dinaot pang way matulog. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kinsay gilansang na diha kang Kristo. Bago natong kinabuhi, ang atong kinabuhi sa una wala na to. Hallelujah, ang atong kinabuhi karon diha na kang Kristo. Atong palakpakan ang pulong sa Dios. Praise the Lord. Grabe nung nakapisok kayo ang mensahe sa awit. Kung sa to, thus he feels the nails in his head. Praise the Lord. Kung tukaron ba natog lalong, samtang gilansang si Jesus, nabati bato niya, sakit sa lansang sa iyang kamot. Praise the Lord. Bilang tao minamahal, sakit. Praise the Lord. And in some verses, praise the Lord, na dito, praise the Lord, nga samtang transgress ta, nagapakasala ta, praise the Lord, hallelujah. Samara nga nagasinggit ta, crucify again, praise the Lord. So minamahal, praise the Lord, dili na si Kristo ang ilansang sa cross. Kung dili kita na, amen, praise the Lord, I am crucified with Christ. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. It signifies that a believer, no, ako, kamo, mao ang mga believer, mga magtotoo na diya sa iglesia. Gibautismuhan sa pangalan ni Jesus Christ, amen. Nakadawat sa balang Espiritu Santo. Kinsay nakadawat na sa balang Espiritu Santo. Hallelujah. Kinsay wang panapuno sa gahom sa balang Espiritu Santo. It is the power unto salvation. Mo nang kinahanglan nga itong gayon nga madawat kini. Hallelujah. Once we are believer, praise the Lord, the old sinful nature is being gone away. Praise the Lord. What na ni? Patay na. Bao ni kini. Nagaingon, praise the Lord, I am crucified with Christ. We are crucified with Christ. So meaning, katong atong mga kalibutanon, nga mga tinguha, atong mga udnodnon, nga mga pangandoy, mapalong na to. Amen. Praise the Lord. Kung kini, hallelujah, makabulag ka na to, diha kang Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. The old sinful self is died with Christ on the cross. So dito sa cross sa Kalbaryo minamahal, atong na siyang hinuklugan, atong balikan paghinumdum ang cross. Hallelujah. Crucified means, praise the Lord, pamayin kag cross minamahal, kini simbolo ni siya. Praise the Lord, sa tunglo. Kay ang tanang gihang diya sa cross sa cross minamahal is tinunglo. Praise the Lord. Mao na si Jesus Christ na himong curse tungod sa ato ang mga sala. Nahimo siyang tinunglo tungod, hallelujah, kay iyatang gitubos. Tama dito itong Bible study, minamahal, dili pwedeng libre. Amen? Praise the Lord, hallelujah. Nay nagbayad ni Ana. Praise the Lord, yes, the grace is free. The gift of God is free. Alam ka na to. Hallelujah, no admission. Walay, praise the Lord, hallelujah. Wala ni siya ibayad apan adunay usa ka tawo nga nagpalit kanimo og nagpalit kanako. Busa walay hinungdan, praise the Lord, nga sa dihan kita, praise the Lord, gitubos na ni Kristo. Praise the Lord, mo balik sa daan natong pagkatao. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Meaning, praise the Lord. Hallelujah. When we are, praise the Lord, united with Christ, so minamahal humantang na bautismuhan. Kung baga paminamahal, gipilit na ta. Praise the Lord. So gitapot ta diha sa cross sa Kalbaryo kauban kang Kristo. So meaning we are dead to sin. Patay na ta minamahal. Praise the Lord. Dili na ta maghuna-huna nga mubalik pa ta sa tong daan nga pagkatao. Dili na ta maghuna-huna minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Nga atong balikan ang atong kinabuhi sa una minamahal. We participate in His death. Hallelujah. Meaning, uban kang Kristo, namatay na ta. Hallelujah. And we are, hallelujah, praise the Lord, a born again Christians. Hallelujah. Daghang nag-claim na Kristiyano sila. Pangutan praise the Lord. Nabati ba nimo ang bala ang Espiritu Santo? Minamahal, di sila katubag. Nganuman, hallelujah, praise the Lord. Gitawag lang sila born again, hallelujah, sa pulong, pero sulod sa ilang kinabuhi. Wa sila namatay, uban kang Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Kan ilang bautismo minamahal, wala na subay din na sa kamatayon ni Jesus Christ.
nga niingon diya sa Roma, praise the Lord, hallelujah, those who are buried with Christ, those who are baptized in Christ are buried in Him. Praise the Lord, hallelujah, praise God. Meaning, namatay ta kauban kaniya. O nabanhaw ta, minamahal sa tubig, bagong tao, praise the Lord. We obtain the power of the cross. Ato na natay kahom sa cross sa Kalbaryo, minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, kung dito si Jesus, iyang giyabo ang ihang dugo. Hallelujah, praise the Lord. Kana siya nahimong kadaugan nato, minamahal. Praise the Lord. Nga bisag unsa pa, hallelujah, ang gahom dinhi sa kalibutan dili makabuntog sa gahom ngatong nagdawat, minamahal, kung kita uban kang Kristo diha sa iyang kamatayon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Kita, minamahal, patay na ta kang Kristo. Magaingon ta nga buhi man na kita. Yes, in physical, but in spiritual. Praise the Lord. Hallelujah. Kining atong lawas, minamahal, mo ni ang angayan nga ilansang sa cross. Hallelujah. Praise God. Tungod kay kini, minamahal, hallelujah, kung dili nato ni siya matain, kung dili nato ni siya iuban diha kang Kristo, minamahal, hallelujah, praise the Lord, mahimong kaaway sa Dios. Hallelujah. Ang ato ang tawhunon nga mga kinaiya. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. To die, to be with Christ. Hallelujah. Praise the Lord. To be crucified with Christ, hallelujah, is to be a born again person. Bago na tao, it's a breaking of sin. Hallelujah. It's the power over sin. Praise the Lord. So minamahal, praise the Lord, magapadayon ta nga magalakaw, hallelujah, sa atong pagpangalagad, hallelujah, nga kita, praise the Lord, hallelujah, na kang Kristo, hallelujah, atong makita ang iyang gugma, meaning when we say, hallelujah, I am crucified with Christ. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, atong ginatagag bili ang kamatayon ni Jesus Christ sa cross sa Kalbaryo. Hallelujah, nga once iyang gihalad kini nga rika nato, nakabaton kita og gahom. Hallelujah, batok sa kamatayon, batok sa demonyo, batok sa sala, and we are free, hallelujah, from all phases of sins. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Minamahal, hallelujah, we have a new life, brand new life in Jesus. Hallelujah, praise the Lord. The stiff neck, atong mga tikig ug liog, meaning bisan unsaon og advice, bisan unsaon pagwali sa pulong sa Dios, dili na madutlan, minamahal. Praise the Lord. But if we are crucified with Christ, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mahimo nga kato, minamahal, ma-broken katong mga liog, hallelujah, nga lisod patuhuon sa pulong sa Dios. Hallelujah, praise the Lord. Katong kahit nga kasing-kasing nagaingon ang pulong sa Dios nga mahimong sama sa unod. Like He will put, hallelujah, in His heart, in our heart, hallelujah, sama sa unod, minamahal, nga mahumok, hallelujah, praise the Lord, sa pagsunod sa kabubukong sa Dios. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, the stony heart becomes flesh. Nahimong humok, minamahal. Praise the Lord. And the pride means slavery. Hallelujah. Ang atong tag-as nga panghuna-huna, hallelujah, praise the Lord, kini siya mahimong kasing-kasing pagkatao, hallelujah, nga ulipon. Meaning, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, we are humble in the sight of the Lord, hallelujah. Atong palakpakan ng pulong sa Diyos. Hallelujah. I am crucified with Christ. Hallelujah, praise the Lord. Meaning, hallelujah, kung kita nalansang diya sa cross, hallelujah, praise the Lord, we are not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Dili na ta maulaw, minamahal. We are so proud, hallelujah, that we are living in the gospel. We are baptized in the name of Jesus. We receive the Holy Ghost. Hallelujah. We are so proud, hallelujah, nga kita miyembro, hallelujah, sa kingharian sa atong buhit nga Dios. Dili ta maulaw, minamahal. Amen. Kinsa may gikaulaw dinhi ang pulong sa Dios. Kinsay maulaw diri nga ingnon nga born again. Hallelujah. We are proud. Mas labaw ta, minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nga di maulaw tungod kay kita. Hallelujah. Tag-iya sa gingharian sa atong buhit na Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Galatians 2:20. Praise the Lord. I am crucified with. Minamahal, gilansang ta diha uban kang Kristo. So bisag asa ta, minamahal, praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Inherent power sa Ginoo ni Jesus Christ na kanato. Nevertheless, hallelujah, I live, yet not I. So karon, minamahal, kini na ta katong kita. Amen? Minamahal, kung sa una, minamahal,
Praise the Lord. Gahapon na may Bible study sa panimalay sa atong beloved brother. Praise the Lord, Edgar. Praise the Lord. Din siya na dili lang ko musulti. Praise the Lord. Kay basing nun nga hambog ko. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ang kinabuhi sa una minamahal. Karon na ako na ibalaan. Kumplot dahil sa akong anak. Praise the Lord. Pag naay mabugbugan dito nga laing mga grupo minamahal. Praise the Lord. Unya gipangbukod na akong anak minamahal. Rescue. Minamahal na kung sa inyong dala mga kutsilyo. Hallelujah. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Nagibagok sila. Hallelujah. Praise the Lord. Once you are baptized in the name of Jesus, we are crucified with Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Nevertheless I live. Yet not I, but Christ liveth in me. Si Kristo mao na atong kinabuhi. Mo'y sulod sa atong una-una. Mo'y sulod sa atong kasing-kasing. Hallelujah. Praise the Lord. Mao si Ginoong Jesucristo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Although we are in the flesh, but we are not of the flesh. Meaning dili katong unod ang akong ginasunod-sunod kanunay. Pag ingon sa unod ayaw ampo motulog ra taw maghagok. Dili na ingon ana atong kinabuhi. Minamalyas nata sa unod ginakapoy ta apan if we are crucified with Christ mobangon jud ta tungod kay ang grasya sa Dios naga-sustain kanato adlaw ug gabi. Hallelujah, praise the Lord. Pag ingon hallelujah sa kalibutan dali dinhi uban ta I am crucified with Christ. Gilansang na ko niya kang Kristo. Busa ang mga butang sa kalibutan. Patay na alang kanato. Patay na wala na tay gana. Dili na ta nagapangantoy sa mga butang. Hallelujah sa kalibutan. Atong palakpakan ang atong pinakamamanga Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Atong beloved brother Edgar. Praise the Lord. Hallelujah. Dalyon. Human siyang nabautismuhan. After 3 months niya na mahal. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Humanyag bautismo na wagtang ang iyang pagpanigarilyo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pila may budget nimo sa imong sigarilyo? Oy, tag-cheese ang isa ka stick. Pila ka buok sa isa ka adlaw? Ay, sobra pulo. Praise the Lord. So, 10 to 12, sobra 100, mas mahal pas bugas. Ingon anak, giulipon tas kaaway minamahal. Ginabutang ang bisyo ang atong una-una. Ginaadik ta sa mga butang ang kalibutanon. Praise the Lord. Drugs, hallelujah, 500, ikasas sachet. Mabas sabihin nga, 500, 1,000 ang uban. Praise the Lord. Unya, yan ang paliton kay usara. Hallelujah. Hallelujah, yun ang kinabuhi. Hallelujah, diya sa wala pa kay Kristo. But once we are baptized in the name of Jesus, we are crucified with Christ. Katong tanan nga mga butang, hallelujah, ngaya sa kalibutan, nagimaniw sa demonyo, katutanan pagahaw-ason sa atong buhay ba Diyos. Because, hallelujah, on the cross of Calvary, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, kini, hallelujah, nakadawat, gitapos na sa Diyos ang atong kaluwasan. Hallelujah, praise the Lord. Gani karon minamali ang mga sauna daw pang maghimo daw, magbasa siya sa plano sa mga architect. Hallelujah, sa mga engineer. Praise the Lord. Listen niya masabdan. Praise the Lord. Pikas kamot, ballpen, pikas kamot, sigarilyo, sige, paasok. Hallelujah. Grabe no, praise the Lord. Apan, praise the Lord. Hallelujah, beloved one, sa inyo nga, undangin na ng imong sigarilyo, undangin na. Wana undang. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. There is power in the crucifixion of Jesus Christ. Adonai kahom, hallelujah, diya sa pagkalansan ni Jesucristo sa cross sa Kalbaryo. Walang dili na ta sa atong unon minamahal. Wala na natong katong-atong gala sa mga sugal. Kung napa may nagasugal karon, hallelujah, ang atong mga bisyo nga kalibutanon, minamahal mo na mag-ut-ut sa atong lawas o nagdala ka nato dito sa impyerno na dili nato dapat lugar nga pag-aadtuan. Hallelujah, praise the Lord. We are crucified with Christ. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ liveth in me. Si Kristo na karon ang atong kinabuhi. Kinsa may inyong ginasunod sa inyong kinabuhi. Praise the Lord. Usahay minamahal, simple lang. Praise the Lord. Ganawa man ka nakasimba, kay daghan kog labunon. Hallelujah. We are crucified with Christ. Kanang labunon minamahal. Hallelujah. Kalibutanon ra na siya nga mga butang. Hallelujah. Praise the Lord. Importante nga si Kristo maoy magdumala sa atong kinabuhi. Importante nga si Jesus Christ mo'y atong sundon. Hallelujah. Praise the Lord. Bisag asa ta minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Atong hatagag dapit si Jesus Christ sa atong kasing-kasing. Hallelujah. We are crucified with Christ.
Hallelujah. Gilansang natauban kang Kristo. So dili na ang atong kaugalingon ang atong sundon minamahal. Praise the Lord. Pag mangingon ang atong kaugalingon, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ayag simba kay kapoy, ayag simba kay magnegosyo sakta. Minamahal, praise the Lord. We are crucified with Christ. Sundo nato tong kabubuton sa Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Namang pag-adto sa balay alampuanan. Minamahal, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Namatay si Jesus Christ. Ang iyang pagpalansang sa cross, dili sa iyang kaugalingon nga pagpresenta ni ini. Hallelujah. Praise the Lord. Apan tungod og alag ka nato nga makaambit ta sa iyang kamatayon o mahidluan ta o mabalaan ta nga samba sa atong buhi nga Dios. Mahimutang makarong sa iyang katbangan minamahal. Pinaagi sa iyang grasya. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And the life which I now live, ang atong kinabuhi karon. Dili tong sa una. Aduna ba'y nakita ninyo nga kalahian sa inyong kinabuhi karon o sa kinabuhi sa una? Pataasan ka. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Sa una, praise the Lord. Hallelujah. Ingon nila katuluran. Praise the Lord. Mag-atog simbahan. Praise the Lord. Patay, kasal, lubog. Maura na. Apan kanang nanatakang Kristo minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Di pa kamatarong nata. The life which I now live in the flesh. Yes. Nata sa atong unod. Apan adunay gahom nga nagapuyo nining unod yanakan nato karon because hallelujah of the cross. Hallelujah. Praise the Lord. Because of the crucifixion of Jesus Christ. Hallelujah. The flesh. Hallelujah. Hallelujah. I live by the faith of the Son of God. Minamahal, kaning unod nga diin kita karon. Matag adlaw ato ning ginaaktiman. Ginaliguan, ginapakaon usay sobra-sobra ng kaon minamahal nga nakasala na pud ta. Amen. Praise the Lord. Gusto pa na espisina na nakasala na ta. Bako patang na mahaw. Na nagbutang pagkaon, kaon na sad. Sin. Praise the Lord. Sin of gluttony. So mo nang kaning ato ang unod karon nga din kita nagakinabuhi. Ato ning balansihon pag-ayo mga kaigsuonan. Mga minamahal, praise the Lord. Kinsa may tag-iya ni ini. Iya na ba ni Kristo o kita ra gyapon ang nagabuot? Hallelujah, praise the Lord. Si Saint Paul iyang gideklarar, praise the Lord. Nga ningon siya kaning unod nga din ako nagapuyo. Hallelujah, praise the Lord. Which I live in the flesh, I live by the faith of the Son of God. Hallelujah. Kini kinahanglan maduminaran, hallelujah, sa pagtuo, pinaagi sa pulong sa Dios. Hallelujah, sa anak sa Dios nga mao si Jesus Christ. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Who loved me, nga siya'y nahigugma kanato. Praise the Lord. Napabay laing nahigugma kaninyo minamahal. Napabay nahigugma kanato. Praise the Lord. Labaw pa sa ato ang Ginoo. Then nganong, praise the Lord, lisod man, hallelujah, ang pag-respond sa gugma na gihatag sa Dios. Praise the Lord. Kung ang Ginoo, praise the Lord, makasulti pa siya, asa naman inyo ang konsensya. Praise the Lord. Kanamang galing luwas tas tao. Praise the Lord, nga malunod na ta. Hallelujah, maguna-una dyan ang unsay atong ikabalos. Hallelujah. Ingon ana untang atuang kasing-kasing. Unsa may akong ikabalos. Human nagilansang sa Yesu Kristo. Alang sa kuang kalag. Alang sa kong kinabuhi. O dili lang diya mitapos giyatagan patag kagahom na mahimong anak sa Dios. Busado na tayo kahong nabisag asat na minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kini atong kauban. Hallelujah, praise God. Because we are crucified in Christ. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Who loved me and gave Himself for me. Praise the Lord. Pamalandungan natong kanak minamahal. I am crucified with Christ. Minamahal ko maguna-una ka nga magbuhat og sala. Ingnay mong kaugalingon. Gilansang na ko diha kang Kristo. Gilansang na ko diha kang Kristo. Walay kahong kaning sala. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
hallelujah, mga sugal sa kalibutan. Usahay na lang sa Facebook, nasa to ang mga, praise the Lord, gadget, sa cellphone. Hallelujah, praise the Lord. Ingnan yung kaugalingon. Gilansang nako kang Kristo. Bosa minamahal, hallelujah. Wala na ikahong ang salak nga mulikos ka nato. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, Galatians 2:20. I am crucified with Christ. Nevertheless, I live, yet not I. Ako nagapuyo, pero dili na ako. But Christ liveth in me. Apan si Kristo, nga nasulod ka na ako. Hallelujah, praise the Lord. And the life which I now live, ug ang kinabuhi karon nga di ani ako, ikaw ug ako, nga ginagamit nato kini karon matag adlaw. Hallelujah. Nasa unod, hallelujah, praise the Lord. I live by the faith. Kinahanglan magkinabuhi ta diyan sa pagtuo, hallelujah, sa anak sa Dios nga mao si Ginoong Jesucristo, nga siya nahigugma kanato ug iyang ihatag ang iyang kinabuhi alang kanato. Shall we all stand? Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Aduna ko'y i-prepare na awit, but I still feel the nails in his hand. Praise the Lord, in the hand of Jesus. Atong hangyo natong beloved brother R. One more time. We will sing that song. Praise the Lord. Pamalandungan nato itong mga kaugalingon na mahal. Pamalandungan nato ang ihimo ni Jesus Christ. Hallelujah.